Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan agabi, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Tinak isalaysay, ket napasamak idagdandan na kami pailaeng iti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Gabi. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Gabi anak ko, sa dino ti papanam. Apay akas lagdardaras kamot apumanaw. Inaksurutan ti asawak nanang. Dakkel ti atap ko, amapan mananday jay iti ayan ti lalaki na. Anya, hay unay mutan ti aramid ti asawam. At dalang arudan anak yaw. Ngam na aramid na pailatin ang lukukan ka. Numadok talak apud no ti atap ko, nanang. Jak lamon ti maramid ko. Ay nanak ko, agkalma ka kumalaang. Di mo pagturayan ti pungtut mo. Ikarigatak nga aramidin dayta, nanang. Sige, mapana ko na. Itatadatan dito'y balay. Mabalin ka ding agsarita ta, Alexa. Anya ka niti pagsaritaan ta, honey? Sinurot ka itay iti restaurant na panang. Kat nakita ka nag-sweet kayo iti lalaki akadwam. Kaya't kung ibagam kanyak ti pudno. Adda ka di relasyon nyo iti dayjay a lalaki. Ha? Kwa? Awan, honey. Gayam ko lang ti bagbagam ang lalaki akadwa kitay. Gayam mo. Ngam nag-sweet dagiti text yu iti tunggal maysa. Saan asyak tiluklukwam, Alexa? Nabayagan nga adda atap ko, nga adda sa bali a lalakim. Ngamjak lang timtimak. Gaputa jak kayat amadadaal ti pamilyata. Apay an aramid mo kanyak ti kastoy. Inaramid ko ti amin. Tapno lang agbalinak ang nasayaat nga sawa kan ama. Talaga ka di akayat mo amaamuan ti sangbat iti dayta asaludsod mo? Isong anak relasyonak iti sa bali. Gaputaawan oras mo kanyak. Pasiglatan at trabaho tin into naram. Trabaho tin into narak. Gaputa kayat ko amaikan kayo iti napintas a panagbiag. Ngamno talaga adi na kon kayat. Nawaya ka nga rod a pumanaw dito'y balay. Agsi na talangan. O sige, day talaga yam. Itamot lang, pumanawak dito'y abalay. Ngam itugot ko ti anak ta. Din, anak, urayan ka ijay kotse, ha? Sumaruno kan tulangan ijay. Sa dino ti papananta, mami. Apay asaan ta akadwa da daddy kan lola. Awanan ti adupay asaludsod. Basta agpaitulod kan tulangan ka ni dadim ijay lugan. Apaman amalpas ti panagsari tayo. Sige, mami. Daddy, nagapa kayo kadikin ni mami? Apay asaan kayo asumurot iti papanan mi? Adda lang amin parikot mi kan ni mami, anak. Iswa sa anak pala sumurot kada kayo. Ngam di kagdanag. Tanawan trabaho kiti opisina, sarungkaran ka. Daddy, diyak kayat ti sumurot ka ni mami. Kayat ko adituyak ngagnaad. Mayat, no iti ayan ni mamim ti pagnagdam, anak. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Ala, umay kan. Itulod kan ije kotse, or urayin na kan ni mamim. Oh, pare Gabi. Adlaw nga da parikot mo Agasan, nagadon tinainom mo? Bay anak lang aginom pare. Kaya't ko lang ang malipatan ti problemak. Apa yan? Anya ka di talaga ti problemam. Sinurot ko ni bakit ko itinapanan na restaurant ti di kalman. Kat naduktalak. Ngadda sa bali a lalaki na. Anya? Naramid na kan kati kasta?
Uwan pare. Kat di na sakit. Intugot na pa iti anak mi iti ipapanaw na iti balay. O na yun. Ay, jak ipagarap akas ti pagbanagan ti pamilyam. Ang manyangarod ngay. Talaga akas ti biyag. Agbalin ka lang na natibkar para iti anak mo. Kaya sapay la ko ma. Tamaurunos tumot lang ti parikotyo iti asawam. Nay, apa yan nakastati lang at igayang bahunilo baraok. Ay, Nabartag mutan nga intulod mo dito'y balay. nagbartag. Takayat na kano amalipatan ti parikot na nana. Inawis na kaginom. Ngam sana ka nagbartag. Tapno at damang itulod ken kwa na iti panagawid na. Ala katagyaman na ka, iti pa nang itulod mo kun kwa na baraok. Nag-isturbukan sa payan, gapo iti gayang mo. Ala, pare, agida ka. Day ta nana. Napaidakon. Ala, agawid ak matan. Agur-uray ni bakit ko di balay mi. Sige baraok, katagyaman akmanan Kawanan yaman na, nana. Ay, anak ko, gusto maturukan. Iton bigat talangan agsarita. At diti ka pa anak ko. Agyaman ak nanang. Ay na, nagsakit ti ulok. Danda ni Jack pa'y kaya ti bumangon. Kasanaw kat nalaos ti bartak mo idirabi. Intulod na kanino agayam mo. Kasta ka di. Jack, amot inararamid ko idi rabi. Amo ka na dagsan ti pagdaldalanam ita. Ngam saan mo kumamot abaybay ang tipakim. Panunutom ti kakaiso nga anak iyo kin ni Alexa. Nanang, Saan ka ngagmaymay sa anak ko? Adda kami dito'y para ken ka. agyaman ak. Taadda kayo wala tamang tartarabay kanyak nanang. No saan laga po kada kayo? Jack lamon. Amangan no nadadaalan ti biyag ko. Pare Gabi, husto ti imbalakad ken ka ni Nana Marieta. Saan na bang abaybay am ti bagim? Gapulang iti napasama ka da kayo ti asawam. At dapay mat ti anak yo apang ipamaysami ti atensyon mo. Talaga ngamin ang nasaktanak iti inaramid na kanya, pare. Jack man amo. Inaramid ko mat amin. Tap nagbalinak ang nasaya at ng asawa kan kwa na. Ngam insukat naklata. Sinayang na ka ni bakit mo pare? Saan na na-appreciate tinapudno a panagayat mo ken kwa na? Nupay kasta, ikagumam na ta apakawanan. Ipagpagapumlaangan kini Dane nga anak yo. Jack amo nung aramid ko dayta, pare. Ngamin, gura, kan sakit ti markriknak ita. Gabi anak, awan sarak mo ita, saan ka day? Awan nanang, apay ka day. Anya nga ta, no ayabam dito iti anak mo. Tawan mo't klase da. Kinapudno na. Dayta mo ti planok nanan. Sumarong karak, iti ayan da Alexa. Takayat ko ang makita ti anak ko. Ay, kaya't kumati sumuro, tapno makitak mo ti apo ko. Uray saanan nanang. Mabannog kayo lang. Sapay adayo ti ayan da Alexa. Urayin daklangan dito'y balay. Ala, no da itati ko naman akaw. Katsapay ko tapalubusan ni Alexa ti anak yaw ang maturog dito. Sikamat gayam Gabi iho. Nasaya at mata na panunot mo tinagpasyar dito'y balay. Uwan papa. Kaya't ko ngamin ang makita ti anak ko. Sungay mayak. At dahi ti salad na aggurigor isuasan arimrimwar. Anya? Kat ni Alexa, papa. As-asikasun na ka diti anak mi. Dahi tangarot ti parikot. Kanayon nga awan dito iti anak ko. Isuada kami kini mamayon ti kadwa ni Dane. Anya? Sana mabalin da ito, papa. Masakit ti anak ko. Ngam di naman la asikasuan.
Pasensya kayon, Papa. Ngam ala at ti anak ko, kat iawid kon ije balay ni. Iti kasta, maasikaso ana imbag. Dahin anak, kumusta ti Riknam? Nasaya at matan, Daddy. Sana nakas iti sigod. Nasakit ti bagbagit. Imbag lang, Tay manugot ni Lolo Arturo asumuro takkada kayo. Daddy, mabalin ka di nga dito yaklangan poder yung agnaad. May mayat dito Gaputadda kayo ang mga sikaso kanya. Anak, talaga ka di asaan na kangas asikasuan ti inam? Kabayatan ti kaddam iti poder na? Saan unay, Daddy? Gaputa ka na yun arumwar. Imbag kadadalolo amang kadkado kanya. Ngam, dumalata nuda kayo adadakil ko ti kadwa. Sige anak, dito ikan balay nga agnaid. Ngam masapol nga agpakada ka ni mamim. Kastamot tan ni lolom. Anya? Kaya't ni Ding ti agnaed iti poder mo? Saan ang mabalin, Gabi? Siyak ti ina. Iso arumbang lang nga iti poder ko ti pagnaedan ti anak ko. Sika nga agpaiso ti inana. Ngam ti saludsod. Ar-aramidem ka di ti responsibilidad mo kas inana. Anya? Naku na kanyak ni papam. Akanayon kakano nga awan dito'y balay nyo. Amom ka di ang nagsakit ti anak ta. Imbes ko mga asikaswam. Saan? Taadda ka iti ayan dagiti babarkadam. Wano saan? Kadwam ti lalaking. Gusto lang nga iti poder ni Gabi ti pagnaedan ti anak yo, Alexa. Anya? Kanunungan nyo day ta Gabi, Papa? Wen, gapo tayo responsable kamat. Kan may sa, uray no makumikom ni Gabi ti trabaho na, maramid na lata ti responsibilidad na kas ama. Isungawan nga rot parikot, no itayan da Gabi ti pagnaedan ni Dane. Nagparatak ti panaglabas ti oras pare. Panag-aawid man gaya men. Huwag nga ron pare. Oray siya. Diyak napuputan ti panaglabas ti oras. Kasano, kaday talatan trabaho ti asikaswam. Saan kan sapay na nagmerienda itay? Ha? Ay huwag gayo niya. Nalipatak mo ti nagpagatang. Madamag ko man lang pare. Awan ka din ti planom ang mga sawa manen. Ay na pare. Awan day ta iti panunot ko. Kontento akon iti kasto nga estado. Ken adamat ti anak ko apang ipaayak iti atensyon ko. Happy birthday, Daddy! Agyaman anak ko. Ay na, dandani pa ikid din nalipatak. Kasangay ko gayam ita. Kasano mga menanak ko, kanayon ka ama kumikom iti trabaho. Iso adi mo pa yan malagip ti kasangay mo. Kasta talaga ti lumakay, Lola. Managlilipat. Ay na, pagkay saan dakmanen. Alagid din, agrubat kayo. Intay mang restaurant. Yay! Mayat data, Daddy! Gabi, sa dino ti pangipanam kadagita na tawan ni Alexa. Apay nga enroar mo taon. Ikabil ko jay bodega nanang. Ngamin, tunggal makitkitak dagito'y aladawan. Maipalagip kanyak ti inaramid ni Alexa. Iswa na saya at no idulin ko langan. Ay, maawatan ka, anak ko. No day talaan ti amom apampospusan, tapno maka-move on ka. Ala, kitaramidam Pampanunutak lang nanang. Siguro, no saan ang naglalaki ni Alexa? Nalabit ang naragsak pa'y laging gaita ti pamilyami. Saan kumamot a broken family, ti di makalan ni Dane nga anak mi. Napasama ka, anak ko. Iso nga awanan ti maaramidan tayo. Tinapatag ita, kat makit kita, kan makadennam ti anak mo.
Daddy, Lola, nagalisto ti pa naglabas di aldawaan niya. Umadaning ti pa nagturpos ko iti kolehiyo. Una rod anak, kat kablaawan ka. Ita pa ilaan, apo. Kablaawan kan. Thank you, Lola. Agyaman akmat kada kayo, Daddy. Tauray na saan akumpleto ti pamilya tayo. Inarami julat ti responsibilidad nyo kas amak. Inaramid ko lang ti amok apagsaya atam. Kat agyaman akmat, tasan ka agimura kanyak. Gaputajak inikan ti inam, iti gundaway tatno agsinublian kami. Maawatak ngamin ti sitwasyon nyo, Daddy. Iso asa anak agimura. Ken oray ni Mami. Pulos asa anak anagimula iti sakit ni nakam kan kwan. Oh, Mami. Nakapasyar kayo man dito'y balay. Adda ka di gagarayo. Imbayak. Takayat ko ayawat to'y sagot ko kan ka. Para iti umadanin apa nagturpos mo, anak. Nagsapamutan ti panangyawat yung iti graduation gift, Mami. Amangan ngamin no sa anak ka makaumay iti graduation mo. Gaputa mabainak ngamin kada daddy, kan lola mo. Mami. Taapay ko maamabain ka, Alexa. Gabi, Awan ti rumbang apagbainam. Ta para iti anak ta, ti idadaray mo iti graduation. Kan maysa, doan yaman dagiti napaspasamak iti relasyon ta iti. Lipatan ta kuman. Agbalin talangan na sibil para iti kakaiso ng anak ta. Oh, makita yung Mami. Iso nga umay kayong tumat-ain ton graduation ko. No kayat nyo. Isurot nyo ti asawa yo. Kastamot ti kabsat ko. Itikas na. Makitak mat ida. Kas tauna iti ragsak ti anak ko iti panagturpos na iti kolehiyo, Mr. Lonely. Gaputa adda kami adadakkel na iti daydi agundaway. Ita, adamatan pamilya ni Dane. Retirado akmeten. Aging galangan dito iti pakasaritaak. Ket pagyamanak unay, numapili ama idrama. To'y pagayam mo, Gabi. Gabi pagayam ko, dayawak unay iti kinasaya at mga ama. Gapu taure nagsina kayo iti asawam, saan kalata nagkurang iti anak mo. Ket inaramid mo lata ti responsibilidad mo ken kuana kas ama. Ken nasaya at mati inaramid mo, apa ng pakawan ken ni Alexa. Gapu ta si kamot laang ti marigatan, no agnanayon agura ti adda iti kaunggam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Gabi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Daya Yap. Ken iti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan agavita, iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, nagbaba iti asawak Mr. Lonely, ngemga po iti panagayat ko kenkwana, inibturak amin asakit. Buwano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gavita, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kanayon kalata maladaw nga agawid. Kanayon ka diti overtime nyo. Kasla imposible mo daytan, Arturo. Pangasim Gavita, di ka manen mangrugi. Kaya't kunti agina na, tanaban nugak. Saan kan amangan? Saan ka mabisin? Saan ka amabisin? Wano? Nangan kayon. Asinong mati kadwa kanangan? Jak amukan ka. Apay asyak ti pagdamagan. Awan ka na sa makisarita kan ka. Di ta ka manlangan.
Saan kumamot apo may suti atap ko iti asawag. Ngam, napigsa ti atap ko nga adda babae na. Dakkal tinagbaliwan na. Ah, kasla jak maaklon nga adda babae iti asawag. Jak lakid di maawat nga adda kainagaw ko kenkwana. Ngam saanak nga agpaabak. Jak itulok ang maagaw dati asawag. Anya nga ta ti aramidag. Tapno maamuak no adda babae iti asawag. Anya nga ta, no surutak iti naliman. Tulungan na ko maading ko. Apay ayamanang. Talaga anapigsa ti atap ko nga adda babae ni Arturo. Kaya't ko asurutan iti amin apapanan na. Kat? Tangay amom tagmaneho. Kan adalugan mo. Duwata ko ma amang surot kan kwa na. Sige, kaduan ka. Ngam no adda matakwatam. Saan ka kumangagbalin a violente? Agkalma ka laang. Kat panunutam an naimbag. No anya tirumbang nga aramidam. Kasta talaga ti aramidak, Celine. Dayjay, rumwaran iti opisina da. Mapanan iti lugan na. Talaga ang nakasagana kan iti maamuam manang. Saan nakapakadanagan, Celine? Kabailak a kontrolan ti bagik. Nabayag ka din amadmadlaw mo madda babae na. Manumot na bulan ah. Open ka di kan ka ti cellphone na. Wan. Ngam anya ti amok ngay. No anda sa bali a cellphone na. Kat ilamlamang nalaang itilugan na. Sa bagay, mabalin matakas na. Oh, Dayjay. Limugan na iti kutse na. Sige, surutan ta. Anya ti desisyon mo itama ng tanamwamon tipod no. Kas na ko nama. Panunutok pa yan ay bag. Naalaam ka di iti ladawan, pati ti isa sa da iti hotel. Uwan, Celine. Okay ka lang, manang. Uwan. Saan nakapakadanakan? Papanantangarudan. Itulod ka din? Saan pa'y? Kaya't ko ti aginom. Kadwaan nak. Anya, nga manang. No saan nakakadwaan nga aginom? Uray agpay may sa aklatan. Anya. Ay, o sige, kadoon ka. Amangan no anya pa'y, ti mapasamakan ka. Nagapwam? Apay aparbangon na sumangpet ka. Ket nabartek ka. Anya ti ba nagkita? Nagapwam ko nak. Kat, sika? Sa dino ti naggapwam? Sika ti pagdamdamagak. Sungbatan nakpay nga umuna. Sa kasungbatan. Inawis nak ti katrabahwak. Birthday ti anak na. Sigurado ka? Iti, dayta nga ibagbagam. Ha? Saan ka mamati? Sige. Mama, di aklatan. Ngam, konsensya mon, nool-ol budanak. Sika, ti agbas basol. Sana siya. Ket sika. Sa dino ti nagapwam. Inawis ko ni Celine. Napan kami nagginom. Ngamin, nasakit tinagam ko. Iti ka na yung napan nakaladaw mo nga gawid. Anya? Hello? Hello, Gavita. Itamang pa asin ng batang tiyawag ko. Sigod, kanayon ka busy. Kat saan na ka masumbatan? Pasensya kan, batch. Talaga busy aklaang. Ngam itangamin nga ada problema. Kaya't kung ada kasarsaritak. Anya ka diti problema. Ay, jak amo narumbang ama-amom daytoy. Nakababain. Ngam kasla jak kabaulan asul-sulwan daytoy a problema. Saan mo asul-sulwan ti problema? Ibagam, barang makatulong ak. Sige, ibagakan ka. Ngam secret lang daytoy. Saan mo nga ibagbaga ka dagiti daddo maabatch ta? Wen, saan ka madanagan?
Awan pangibagaak. Naduktalak nga adda babae iti asawak. Anya, iti day ta kinapintas mo. Naaramid na kaalukon ti asawam. Kat, anya ti plano mita? Awan pa'y planok. Jak amo na niya ti rumba nga aramidak. Milyo. Jak kaya't ama po ka ko ti asawak. No kayat mo, agsabat ta. Amangan mo kasapulam ti agrelax. Sige, pagbigyan ka iti day nga awis mo. Rumuarak, Elena. Kat i-text nak no sumangpat ni dadim, Sa dino ti papanan nyo, mami? Adala ang sa bata ka batchmate ko. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Italaang manan. O sige nga rod, mami. E-text kayo no sumangpatan ni daddy. Saan mo aliplipatan ti mangi text kanyak, ha? Wen, mami. Kung saan na ko mga insukat idikan ni Arthur. Saan ka ko mga problema ita, akasta. Nabayagan na pasamak ta ita. Saan ta ko man napagtungtungan? At data dito hitap na relax. Saan kat apagtungtungan tinapalabas, Milyo? Okay. Kat, anyang rutikan ita. Bye-bye amlatan, aluklok kun nakati asawam. Kaya't ko kuma ama ka amiris. Kat iso amis mo timang isardang iti aramidan na. Kasanon, no saan na sumardang. Di tanto siguro ngagdesisyonak. Pagpilyak. No asino ti pilyan na kada kami iti babae na. Okay, makamu ka. Basta daklaan dito no kasapulan dak. Anytime, no kasapulan ti kasarsarita, daklaan dito Ah, mabait lang. Adawag ko. Ti anak ko. Mabait lang. Tasong bata. Ne, masansan mo ta na marabyan kang agawid. Ita, amom ka din tirik na ti agur-uray nga asawa. Anya ka diti pagkaskastaam. Damagam iti bakim. Makamu ka, no day ti kayat mong aramidan iti biyag mo. Tamakam mo kamatan iti biyag mo, kasta ka di? Aramidan mo ti kayat mong aramidan, kasta ka di? Wen, no day ti ammom. Ti ammom ka di kat saan ko nga ammo ti aramidam? Anya ti kayat mo asawan? Mabit lang, ha? Oh, kitaham dagiti aladawan. Nangalaam ka dagito'y aladawan. Malagip mo idikunak nga inayabak na silin a naginom kami. Sinurot da ka iti dayda ka nito. Kat dita ang naalak dagit aladawan nyo iti babaeng. Anya? Ita, saan kan ang makapaglibak? Balaagan ka, Arthur. Isardang mo day tangar aramidam. No saan mo akayat amarakrak ti pamilyata. Mami, anya ka diti mapaspasama kada kayo ka ni Daddy. Agpaiso ka diti nanggag ko idirabii. Nga adda babae ni Daddy. Sana rumbang ananggag mo dagi jay anak. Pasensya ka lakuman. Ngam saan ka kumaama-apektaran, ha? Tikit di panagadal mo ti asikaswam. Agsina kayo ka din ka ni Daddy, Mami. Saan, anak? Ayusan mi ka ni Daddy daytoy, okay? Please, Mami. Ayusin niyo ko, ma. Jack kaya't ngagsina kayo ka ni Daddy. Wan, anak. Iso asaan ka amadanagan? Pudno ka diti imbaga ni Elena kanyak. Nga da babae ti asawam. Bayanda ko maamangorno si tira ito, papa. Siya kunti makam mo. Sigurado ka? Amangan no kayat mo kasaritak ti asawam. Saanan, papa? Amangan no ad-ad dalaang no makibiyang kayo pay. Da kami latan nagasawa ti mangurnos iti daytoy. Masyanak lang iti apukok. Di na kayat nga agsina kayo. Anya ka diti plano. Ornosak daytoy, papa. Jakmat kayat ang madadaal ti pamilya. Alang rod, aramidam ti ammo makasayatan. Katadak lang dito no kasapulam ti tulong ko. Agyaman na, papa.
Hello? Mana, talagang awan nagbaliwan ka asawam. Ah, Nakitak ida iti babae na iti restaurant ananganan mi ti asawa. ha? Inalaak ida iti ladawan. Isen kulat taken kan. Agyaman iti dayta nga impormasyon, Celine. Anya ti arami dumitan. Saan ka di abinalaagamon nga isardeng nan tar aramidan na? Wan. Ngam saan lat tagayam asumardang. Kan, anya nga rod ita ti aramidan. Pues, aramidak mat ti aramidan na. Anya ti kayat mo asawan. Ayabak ni Milyo. Mapan kami iti restaurant nga ayuyang da kadagiti katrabahuan na apang panganan. Padyak ano ada makakita kada kami ang katrabahuan na. Ipulong damat kan kwa na. Agyaman na, tasinong batang ti awag ko, Milyo. Sure. Imbagat matan ka. Ano ka sa bulan na, awagan na klaeng. No kasta, awisin ka. At da restaurant akayat ko apanganan ta. Okay. Sa di no ti pangsakunakan ka. So kunan naklatan diti balay inton malam. Okay. Urayin na klaro dita. Bye. Bye! Saan ka di? Nga si dagdito iti pagtrab-trabahuan ti asawam? Husto ka, Milyo. Apay nga rod adito iti kayat mo apanganan ta. Awan mo dakas nga aramidan ta. Mangan talaang, saan ka di? Uwan makit di. Ngam, kasanon. No adda mangidanon iti asawam. Bayam laang nga idanon da. Tawan mat dakas nga aramidan ta. Okay. Makaamu ka. Anya ti kayat asawan daytoy. Nga niya? Kitaan daytoy. Ladawan nyo iti ex-boyfriend mo. Ah, ti lalaki nga insukat ko idi. Gapukan ka. Balbalsan na ka di, ha? Saan ka di abinalagan kan? Isinam ti babaim? Wano marakrak ti pamilyata. Insina kun ti babae. Mabit lang, taday pakita kan ka. Anya ti kayat asawan day ti aladawan. Apay, ngagkadwa kayo pay laeng, iti daytoy a babae. Nagpakadalaeng taga-bruden. Ngamoy naswas kun ti relasyon mi. Gapo tadyak kayat a madadaal ti pamilyata. Nasayaat no kasta. Katsi ka. Apay ang nagkita kayo pay lang iti ex-boyfriend mo. Apay, dakas ka di, kat batchmate ko man. Nagkinumusta kami laang ijay. Nabayag ngamin aw-awisan na nga ag-lunch. Ngam saan na ka umanugot. Italaang a pinatgak tikid daw na. Pinatgam. Taadda planom nga agsinubyang kayo. Apay nga gungot ka, nukas pangarikan. Kunak man no saan na kun akayat, talino kunak mat. Kunak no naumakan kanya, gaputa nagbabae ka. Asawa ka. Ket urean niya ti mapaspasamak. Saan ka asinaan? Awidan ka latta. Gapo ta sikat ti asawak. Adda karbangam nga agbabae? Nukas ta? Addamot karbangak nga aglalaki. Jak kayat nga aramidam dayta. Dakas ti aramidak no aramidam dayta. Isungarod nga insina kun ti babaik. Tadyak kayat nga agsina ta. Iso apang ngasim. Ta saan kayo nga agkit-kita iti ex-boyfriend mo? Amumat nga tano kasano ti panagayat ko kan ka, Arthur. Saan mo nga amo? No kasano kasakit idinamuak nga adda babae. Kat no ulitam tupay ti agbabae. Jak maikarikan ka. Asaan ka nabalsan? Iso ano adda planom nga agbabae manan. Ibagam laang kanyak. Tanasaysaya at nga agsinatalaangan. Ngam tilip-liputan na! Saan kun nga ulitan ti inaramid ko? Pakawanan nak. Ket ikarik nga gwalbaliw akon. Iso apang ngasim. Isardeng monti makisinarak iti dayjay Emilio. Aging gaita, saanen nga inulit ti asawak ti nagbabae, Mr. Lonely. Lakay ken bakit kamin. Ken adamatan buko da pamilya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Gavita.
Agyamanak, pagayam gabita iti daytoy kapadasam. Nasayaat met, tasanin nga inulit ti asawam ti nagbabayi. Ken nasayaat ta pinakawan mo. Saan ngamin nga amin nga agbabayi ket maikanda pay iti tsansa, ang makasubli iti pamilyada. Ken saan bat nga amin ang nagkari nga agbalbaliw da ket saan dan nga ulitin ti agbabayi. Ala, agpaay da ito nga adal kadag iti addaanan iti asawa. At ti asawa, nasken nga ipamaysa, tapno saan amarakrak ti pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam nagpailingad iti nagan agavita, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Germa at taga San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kunada, mariknam ti pateg ti may sa atao, no awanen daytoy kan ka. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Gemma. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Umangon nga ditan, Gemma. Anyat orasan. Mala daw ka manan amang lukat ije pwestom. Anya ka mo tan Ernesto. Nasapsapa pa ilaan mat. Maladawak lang arudon amang rikap ije pwesto. Kayak mo amasapak pay amapan mang lukat. Di pa'y makainanamot da tao. Agandar man ang tikinasadot mo ako na. Dagiti kapadam nga da pwesto na naglukat dan. Sikalat maturog. Awa na, gumatang dagiti customer mo iti sa bali a pwesto. Takasano, nakarikip pa ila ti pwesto. Alangan bait ngor urayin da ka amang lukat. Saan laang amay may sa ti customer? Ado ti gumatang, gaputa number 1 akasapulan ti tao dagiti lakuta. Amin at tao, agkasapulan iti bagas. Kan ado dagiti adataraken na agkasapulan iti feeds kan mais. Nagadupay la sa umet. Bumangon ka ditan, suyatang kan iti danom. Wanan boss, bumangon akon. Ay, makapasuron ti kasto ka nagbiyak. Hello? Ano ti matrabaho dito yung farm kita? Ang mga ano saan nakamakawin no rabi eh. Dito kami kantalapaw maturog. Agpuras kami kadag iti bunga ti mangga. Marigat mat kay talagkuratan kadag iti tauhan ta. Hasta ka di? Kat iso ano, iso ti ko nam. Wen, Sige nga rudan, idapokon, kat ada gumatang. Bye! Nasaysaya at pay ano di kan agaw-aw. Awan, tumot lang iwayak na agkunay magdaka. Masapak kiting agrika, tapno makainanaak mo. Magno! Manang! Isimpa mo dagiti tagila ko. Iyo nagmon dagiti adda di taruan. Ne, apay nga manang? Nasa papaylaan. Intun kon, agungat manin ni Manong. Sigurado nga agdamag tumanong kanyak dayjay. Saan mo nga ibagbagaan na sapataan ng rikop? Saan mo akayat na masapak amot ang makainana? Ha? Ay, kayat ko na manang. Anya pa lang harap aramidam ngay. Agunay ka na. Ay, iwan manang. Sige nga raw. Ipaunag kong dagiti nakaruar at agila ko. Auntie, nasapa ka mo't anagawid. Inbag man ta pinalubusan na ka ni Uncle amasapa amang rikop. Milagro no palubusan na amasapa amang rikop. Nay, apay nga rod nasapa kayo anagawid ngay, auntie. Saan ka no ang makaawid ni Uncle mo itarabiin? Iso nga ginanaak mo't Oray sad paminsan lang. Ay katuan mo't auntie. Ay sige, sumra kayo nga rodan iti kwarto yo. Addan ijay dagiti ubeng. Agar aramid da iti assignment da. Ituloy ko matagluto,
Tayaman kayon tulatan no makaluto akon. Ay, sige man nga rod, Ana. Kaya't ko nga ipapas ti maturog. Subbutag, dagiti ado apoy puyat ko. Ana, ayan di pinatimpla ka kapingay. Adto yan, auntie. Agyaman nak. Nagarmosar ka di matlaang dagiti ubing, sakbay asimrot da iti pagadalan. Wen, auntie. Kasta ka na yun ti aramidag. Pakanak ida nga umuna, sakbay asumrot da iti pagadalan. Ay, Ne, adag tuk-tuk-tuk. Mapan ko pa'y kitaan, auntie. siyakon. Ituloy mo dagiti trabaho. Sige nga rod, auntie. Ne, Ernesto, apay nagsapa ka. Unak man no ado ti trabahuan nyo ijay farm. Intulot ko ni Diego, tada emergency na. Aganak ka nun ni bakit nan. Kaputasan mo anam naman na masapak nga agawid. Aramidin matan, ti kaya mau. Ha? Apay, napananti panunot mo, bakitan? Amom lang aro din, nakagurgurak. No kasta amaladaw ka amang lukat, nga maramidin pa ilang, bay. Nay, Sobra mo't hindi pa nagsasaom kanyak. na. Awan ka di ti karbangak nga ginana. Saan tayo pa'y mo't nagbisbisin? Ngamapay kasta ka. Kaya't nakapagtrabahuan na pagtrabahuan. Apay, uray pa ilang agbisinda tao man sa kagtrabaho. Ikag sungatan, tayong kalukatan ti pistom. Sa anak pa'y anak kadigos. Kan mga anak pa'y mo't asawa nak Ernesto. Sa anak atagabo. Tapno surutat ka. Hey! Pinagtapis ka ngay. Awanan kay tibain. Talaga di ka mabagbagaan. Sumungbat ka pa ilang, mate. Ingkarigata lang arudan tinangala iti pistom. Ita kasta ka ti bagbagam kanya kon. Aramidem nga ti kayat nung aramidan. Takitag man no, nya ti mapasamakin ka. Awang ganas nga agawit, awang pa'y nasayat ang masangputan. Namnamag nga da ka pa'y iti pistom. Ada ka pa'y malangag buy-buy at TV dito eh. Kas kalag bibiyag mo't aray na. Naimbag pa'y di baknangan, tao ray baknangdan kit nagagat dalatang agtrabaho. Ala, auntie. Agim impaki kayo matan. Papanan nyo ngay. Agawid ak pailangan di balay. Nasakit tinakam ko iti panang tapis kanyak ti asawa. Nalitom pa'y lang agpaiso day taping-ping nyo ante. Saan nyo lata ko mga minan asinungsong batan? Tapno saan na kayo akinabi? Naumak mo ta namang sursurot latan iti kayat na mapasama. Kat, kasano nga rudan dagiti ubing ngay? Tiburay lang ti surot ko. Mabati dagiti talong agad-adal. Sikapay lang ti makaammo kadakwada. Ay, ang mga noad-adda ang makapungtot ni Uncle. Urayak asukunan na balay. Masapol nga agkid daw nga umuna iti pamakawan. Gapo iti inaramid na kanya. Ante, anya nga iti ibagak ka dagiti ubing no agdamagda. Ibagam anagawid ak balay mi. Adda ka mo, tanak ko. Imbag man ta nakapasyar ka. Wala nang. Kumusta kayo ngay? Dito yak paila kumay ti sumagmamanungal daw. Ti asawam nga ay ken dagiti talungan na kiyaw. Ti lang met buridag mau ti ingkuyog mau. Nabati dagiti talong anak mi. Tagad-adal da nga rod, tatang. Sana bale, adamot ni Ana ang mga sikaso kadakwada. Ti asawam ngay. Masurunakan kwa na nanang. Tinakis-nakit din. Gaputa sa anak ang nasapa ng lukat ije pwesto. Amumay tandagagat di asawam. Nusadot nga ta di asawam. Jaklamaw no anya ti biyagyo ita. Saan na kayat nga da masayang nga oras. Ngam sobra mo, tatang. Para maminsan laang matamala daw ha. Aramidon ng tikas niya kanya. Ala, ano sa manak ko. Di mo latan sungsungbatan no kasjay nga akong ungag. Tapno saan nakaakabilan. Nagasat ka pa'y kit di Taiso tinakiasawaam. Dagijay daddo madita nakiasawa. Kat problema dati asawa da. Tabartek dalang arudan. Sadot dapay. Hello, Ana. Kumusta kayo ditan? Kumusta dagiti ubing? Nasayat damat, ante. Damdamagan da nga rod. No kaano kayo kanong nga agawid. Kat ni uncle mo ngay. Anya ti ibagbagana.
Awan mat. Naibagak tupay asukunan na kayo. Kat nagungatkit din. Agawid kayong tulak ta kano, lumangsan kayo. Ay, oo na yun day talalaki. Talaga gayam nga awan plano na amang sukon kada kami. Un ante, iso ang nasaysayat no agawid kayon. Ay na, mailiwan dagiti ubing kada kayo. Kaasi damod. Kan manon nga aldaw ang nakasarado dya pwestuyo. Ay, ang mga mapukawan kayon iti customer. Kan amangan no kumarkaro ti ungat kada kayo ti asawa yo. Wano saan? Amangan no makabirong iti sabali a babae. Huh? Amoy ante, saan ang nagawid iti rabi ay? Anya? Saan ang nagawid? Sa dino nga rin tinagturugan na. Saan ko nga mo, ante? Sige nga, Rod. Agawid kamin. Ama ano agaramid pa iti kalukwan day tanga Ernesto. Nakalagip kamot langan nga agawid. Uwan tatang. Berbero kanda ka nun dagiti anak ko. Kan saan ka no anagawid idirabi ni Ernesto? Kan awan plano na amang sukon kada kami dito eh. Kas nakunakon anak ko. Aganos ka. Ano sa mun ti asawam, ta asawam ka nga rudan. Awanan ti maaramidam no saan nga agan anos. Anya pa'y nga rod ngay. Ngam saan ko mamat nga agkabkabil Surutem lata ti pagayatan na, anak ko. Saan mo mat apagdaksan ti ibagbagana? No di kat pagsayaatan nyo, mate. Ti asawak sapay ti kanunungan nyo. Saan nga iti dayta, anak ko? Kayat may nga da ka akanayon iti nasaya at akasasaad. Kayat may nga ornusin nyo ti saan nyo apagkinkin na awatan nga agasawa. Di mi kayat nga agsina kayo, kakaasi dagiti anak yo. Masaya ta na panunot mo mitla tinagawid. Talaga gayam nga awan patagkun kan ka. Di na kun pagan ano asukunan. Kan saan ka pa'y kano anagawid idirabi? Laglagi asaan ka apin na panaw? Sika ti pimanaw. No amom ti dalan mo pimanaw, di amom ngaro ti dalan mo ngagsublay. Wan, amok. Ada siguron sa balingay ay atam. Iso akastakan kanyak. Ipakpakitam lang nga awan patagkukan ka. Awan serbi dagita problemaam. Ti problema ita, manon nga aldaw ang nakarekap di pwestom. Awan ti kita. Kasanaw? Awan ka mga aglakaw. Ada nga ron pagbayad mo ti abang mau. Lugi ka asi mumulagat ano kasta. Wan, dayta ti adda dita panunot mo. Kwarta laang ti kapatgan kan ka. Dumteng to ti panawan ang maawatan nak sika. Sa dinong ospital, sir. Sige, sir. Umayak itamat laang. Bye. Magno! Ano yung manang? Darasam ti agunay. Irekap mo tayo pwesto tamapanak iti ospital. Ha? Nadisgrasya ni manong mo. Critical ka no ti kasasaad na. Ay, urayan da kong manang. Sumurutak mo ti ospital. Darasam nga rod! Diyak ni namnama mapasamak na ito iti asawak nanang. Kasla diyak maklon nga awanin ni Ernesto. Patibkaram ko matipakinakam mo, anak ko. Di mo ko maipalubos nga dadakas ang mapasamakan ka. Laglagi po mga awanan ti asawam. Kasanulaang nga dagiti anak yo. No adamot dakas ang mapasamakan ka. Pagkalmaam ko matirik na, anak. Saan na ka pa kadanagan, nanang? Kabalak na ito eh. Aglalauklaan ti marikriknak. Apay ang napasamag na ito iti asawak. Apay. Awatan tayo kumaasi pupuso tinapasamak iti asawam. Tapno saan tayo unay ang masaktan. Nalabit nga agpatinggalaangan dito tinaikadang abyak na. Laglagi pom kuma. Abulod tayo lang tibiyag tayo itinamaswa. Nagsapapin mo sa iti asawak, nanang. Ti patay kat dumtang lata. Nagdudumala ang awagas ti datatang na. Ernesto, pagkawanan na
dagiti nagkurkurangakan ka. Pagkawanan na ko, ma. Ante, tan itabunan ni Uncle. Anya nga iti plano yo. Masapol nga agagawa kita, Ana. Awanan tinamnamak amang tulong kanya. Gaputa awanan ti asawa. Surutak dagiti pagayatan na idi si bibiyat pay. Iti kasta, saan nga agbisin dagiti anak ko? Nawaya kayon, ante. Awanan ti mangiparit ka dagiti kayatyo nga aramidan. Agpaisuan nawaya akon. Nga maawan meten ti katulungak. Ti bagbagiklaan ng tinamnamaak. Iso ang maawatak itan ni Ernesto. Ita, awanan ti sayangak nga oras, Mr. Lonely. Kayod kalabaw ako nada, para kadagiti upat nga anak ko. Kat tunggal malagip ko ti asawak, agtedtedlatan dagiti luluhak, gaputa ka iliw kon ti asawa. Tuy pagayam mo, Gemma. Gemma, pagayam ko, agyaman nakiting ka, panangipatulod iti pakasaritaam. Kat ti makunak, anusam nga isakad dagiti anak yo iti day di asawam. Ala, ituloy mo, ti aggagat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam nagpailinga di tinagan at Gemma, at taga San Fernando City, La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti madireksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Samir Chanfing. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.